Ta exactamente 5 or mas 6 minuut, 5 or mas 6 minuut, esei tur exacto kinan den studio. Bon bini den un edicion special di Enfoke pa awe, ora cu nos ta djamars, 11 di augustus di aña 2026. Awe merdia den forma di primicia caba nos a informa bo di un ultimo desaroyo relaciona cu e henter e caso di Parlamentario señor Mike de Meza. E ultimo aki ta bayendo por lo menos mas ku un aña den un lucha, un aña y mei, despues ku gobierno a bin eleccion na december aña pasa y na maart a forma e coalicion di avp y Futuro. Na momento ku ta bay nombra e ministernan a presenta un situacion caminda Departamento di Impuesto ta bisa ku Mike de Meza debe belasting y no tin un no ta pasa screening pa bira minister. Mike de Meza ta cuminsa un caso contra DIMP, pasobra segun e no ta berdad, e no debe belasting, e no a falsifica, e no a ontduik belasting manera nan ta acus'e. Y ora cu a bay corte, e DIM, Departamento di Impuesto, a dicidi ora di cuminsa un caso penal. Nan a bay na Procurador General, na Ministerio Publico y cuminsa un proceso penal contra Mike de Meza y haci'e un sospechoso cu como consecuencia atrobe e no ta ministeriabel. Y esaki ta un lucha cu a keda bay, nunca mas nan a presenta demanda y a keda bay bin, bay bin te cu nan a haci un oferta na Mike de Meza, nan a ofrece 5000 florin na multa y e ta reconoce su eror y e caso ta termina. El a bisa nan no, mi no ta acepta. E ke bai korte i a pone un fecha segun mi aki un dos siman den korte pero e siman aki nos tin informashon ku Ministerio Públiko a hasi un otro un otro deal i a kuminsá den e kaso aki hasi un oferta i a parse ku E Mike de Meza a aseptá e oferta aki. Pa mas informashon, laga nos duna pase pa nos koleganan Maritza Faro Maduro, e ta for di Culture Café na San Nicolas, huntu ku abogado Desiree Cruz i Mike de Meza pa papia ku e komunidat di Aruba. Adelante. Ora lo kuminsá nan ta papia di sumanan haltu ku lo ta debe ku kosnan ku no lo ta kuadra. Poko poko el a keda baha, baha, baha te ku na dado momento Nan a bin realisá, anto mi papia nan, mi ta papiando di Ministerio Públiko, a bin realisá ku no tabata tin absolutamente nada. Nos yega asina leu ku nan a invitá nos pa lokual nan ta yama un tomzitting. Esei a pasa den luna di yüni i e tempu ei e ofisier a bisa nos, bisa Mike de Meza ku su esposa, ku lo mester tuma kulpa i paga un transakshon, un multa di 5000 florin, ban bisa. Pa Mike de Meza esei tabata algo inaseptabel. Esei el a bisa tambe, e no ta bai tuma kulpa pa algo ke no tin kulpa di dje. Un par di simana pasa nos a entregá nos petishon na korte i nos ta kla pa bai hues dia 24 di ougùstùs próksimo. Promé ku e dia a yega nos a invitashon pa un di dos tomzitting, algo hopi inusual. Sey a pasa djabièrnè último. Nos a bai i nos a sinta eden ku un ofisir nobo ku nos hopi kontento ku ta mira e kosnan diferente. Ofisir a laga nos sa ku no mester tuma kulpa. Sey pa nos ta sumamente importante. Ofisir a hasta bisa nos e palabra opzet mes tambe e no ta bai pone tampoko riba e documento. So, den otro palabra, tur hende sa cu no tin opzet, tur hende sa cu no tin culpa. Y na ultimo hasta nan a duna un transaccion, pero nan a halveer cincuenta por ciento di locual cu señor Mike de Meza mes lo mester bai paga awor aki nan. Pa un eror Ku a pasa ku e no por yuda, un otro hende a bisa el a hasi e eror enanan, pero e desishon a wòrdu tuma awe ku nos kier pone esaki tras di lomba. I p'esei mes, mas o menos un ora pasá, a paga e multa aki i e kaso di 2500 florin, ku lo ta tapane un par di miyon ku lo ta debe, pero 2500 florin, anto. E caso ta for di mesa. Dus no tin nada, nada mas para dilanti di señor Mike de Meza y awe nos por conclui cu e ta ministeriabel. sumamente contento cu nos por pone esaki den pasado. E tabata algo cu nos a hecho un tremendo team a aki nanan, specialista den fiscaal recht, cu ta nos amiga Rita, traha sumamente duro. Mi ta pidi un aplauso pa esnan traha incansabel. Incansablemente y djabierna tambe el a tuma mas cu 45 minuut mi ta kere pa splica officier cu nos tin un tremendo caso pa defende, pero nos ta wak officier ta haci un par di aantekening, anto mi ta kere ta bisa paske cu ban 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 caba cu e cos kinan. Nos tin colega Diana Emerencia tambe traha masha masha duro mes riba e caso. Edwin Duineveld tambe. Desiree Croes. Danki, danki. I ku henter mi team, anto mi mester bisa na oficina, Debra, Sandy, tur hende a traha masha masha duro mes. I mi mester bisa ku nos nos a reuni masha masha bibiaha mes, anto kada bia ku nos reuni nos ta kome. Dus m'a subi 48 kilo. Dus mi ma, mi tambe ta hopi contento cu e caso kina a caba pa mas cu un motibo. Dus pabien Brigitte, pabien Mike. Cuminsamentu awor a bisa no ci un caso, nos ta para fuerte, no sa kico a pasa, no sa kico kico nan lo por tin riba nos, no ta tin nada, pero dado momento tambe bo mester bisa bo sa te kinan y no mas y bo sa kico ban traha pa Aruba. Si tin pregunta, nos por tuma e preguntanan awor aki. Tin algun tipo di kondishon mará na e desishon ku a kai awor aki? E úniko tabata ku mester a paga e suma i esei awor a paga. Dus tin nada mas. Pa ku e gastunan, sorry, e gastunan legal di parti, kon esei lo nan a komprometé pa kubri algu di esei? Of ta considerando pa lanta un caso di daño y perhuicio? No, no, no. Awor aki nan nos a yega na otro, dus esei no ta posibel tampoco mas. Pasobra cu nos nos a settle eigenlijk modo di bisa cu cu OM. Bo por a bay sigui, bo por a bisa mi ta coy un rosea y mi ta bay te na final, pero bo sa y esaki ta un opinion di mi banda y mi ta bay dun'e tog, si bo tin huesnan cu ta considera cu den un envelop bo tin 200,000 florin, un envelop chikis aki, no sa e caso ey, bo sa. Ta duro pa mi bisa mi cliente ban tur cu tin, pasobra cu cosnan por pasa na caminda y pasá locual cu nan a ofrece nos, bisa bo no tin culpa toch, bo no tin opzet, nan no ta bes kibesey, nan no ta worry. Mi ta kere nos no ta di nada di paira esaki. Nos ta pone un punto tras di dje, dado momento escogencia worde haci, famia ta hopi importante, Salud, tur cos na e nos a considera tur cos. Y mi ta kere esaki ta e miho decision pa tuma den momento No tin ni caso civil mas? No tin nada mas. Tur cos ta worde ingetrokken zo snel mogelijk. Dus pasobra cu nos tin solamente dos siman, dus mi ta kere pa mañana mainta nos ta trek tur cos in. Y that's it. E storia caba. E ta ministerial. A tuma contacto caba cu. Kiko ta e siguiente stap? Mi ta kere sey tu pregunta ku mester por hasi na doño di kurpa. Si. Kiko e kaso aki a signifiká di enseñansa pa abogado, pero tambe pa Ministerio Públiko, den sentido ku ora konstatá un poko notá ku tin un eror, aseptá un eror, anto yega na otro i no bai dje largu aki manera Si. nan sa keda bai. Kiko e kaso aki a Mi por siña ambos partido? Korekto. Bon, kiko a siña Ministerio Públiko obviamente mi no por bisa. Mi por bisa si ku kiko el a siña nos. Bon, literalmente el a siña mi hopi di di impuesto, danki na Rita. Hopi kosnan ku mi no tabata sa. Kòrda bon lei ta un un tereno hopi amplio. Mi eind nos hasi poko na ofisina, nos hasi hopi strafrecht. Pero e ta sumamente interesante pa bo mira esakinan. Esei ta un enseñansa ku nos a haya na ofisina. Pero bo sa kiko tambe na fin di dia, ku dado momento, nos a bisa kada rato, tin rason no significa haya rason. Anto esei tambe ta un enseñansa ku bo mester bo mester hiba. I hopi pasenshi, esei tambe den e aña i mei nos a tin hopi pasenshi, nos a manda kuenta i binti karta i mi mester bisa lastimamente un sinkuenta sesenta por siento di mi kartanan no semper a wòrdu kontestá. So nos tabata molestiá nan basta hopi pa kontesta, pa nan por hasi mas purá, pa hasi mas lihé. Mi ta kere Ministerio Públiko por ta por kontestá kiko nan a siña di esaki. Pero e Ministerio Públiko ku nos tabata tin na yüni i esun ku nos tabata tin djabièrnè siman pasá tabata ful diferente. Hopi mas open pa skucha, nan a laga nos papia, lokual ku promé biaha nan no a laga nos ègt papia splika bon. I mi ta kere tambe ku e impreshon ku ami tin ta ku nan tambe ker a sali ku tòg wèl ku skapa kar un tiki den esaki i ya esei ta un eskohensia ku nan a hasi. Pa nos ta importante ku no mester atmití ningun tipo di kulpabilidat. Bisa algu? Diana tambe. Bon, bon tardi. Mi lo ta kortiko, pasobra mi ta kere tur hende ke skucha lokual señor de Meza tin di bisa. E desishon dado momento, despues un aña i mei, di un aña i mei di lucha, di un aña i mei despues un dado momento a laga 90% di e kaso kai, ku tabata importante pa nos pa e nan lo tabata Ministerio Públiko mes a disidí òf a wak despues ku nos argumentá esei mas ku un aña ku no tin nada e nan. Lokual a keda tabata asina chikito, ban bisa manera Daisy e tabata djis un kruisje fout yená. Ku bo bisa si, bo por yena si, e mester ta no, bo pone bo firma bou di dje, ya bo hasi algu fout. No, e no ta asina fásil i asina simpel tampoko. Ya, ma nos a bisa belasting no ta un kos ku tin hende ta studia p'e, tin hopi leinan ku no nos mes mi ta kere tur, nos ta entrega tin bia laat, nos ta entrega tin bia kos ku nos no komprondé i den esei señor de Meza semper tabatin su hendenan ku tabata yena p'e, deskundige, profeshonalnan, hasta e nan fout ta worde hasi, fout no a propósito, fout ku no a yega di duna ningun bentaha na señor de mesa ni na su kasá. Dado momento haya plaka bek ku nan a mes a pidi nan toestemming pa verrekene ku otro kos, nan duna toestemming. Ke men si tur esei ta mustra bon kla ku no tabatin nigun fayo den sentido ku nigun manera Land Aruba of Aruba a worde perhudiká, manera a worde insinuá Varios bia ku den kuminsamentu miyones, despues tres, kuater shen mil, despues la baha te ku te ku 10.000 i despues nan mes a konkluí bèrdat nos por diskutí esei pero no den ramo di un kaso penal. E nan a keda e parti di manera di bisa e kruisjesnan, e famoso kruisjesnan ku pa un par di aña dor di un fout administrativo na e persona ku tabata hasi e e e e belasting di señor de Meza, ku tampoko ta bai pa tira kulpa riba dje, pasobra nos tur por hasi un fout, ya, i enan e diskushon a keda na unda Ministerio Públiko a insistí, no esei tabata fout, bo a firma, bo a hasi fout, bo ta responsabel p'e. Ku no ta responsabel p'e, pero dado momento, manera Daisy a splika, nos a yega yüni, mester a atmití kulpabilidat di algu ku bo no a hasi fout. E nan no tabata akseptabel, e suma e tempu ai kaba tabata 5000 florin, pero e artíkulo di lei ta un artíkulo eigentlik ku wòrdu usá pa fraudenan grandi, ya pa fraudenan supstansial na unda Land Aruba ta haya hopi pèrdidat. E tabata kla kaba ku e pèrdidat ki nan no tei, nunka tabatin pèrdidat di Land Aruba, asta nan mester a duna sèn bèk i ora nos a wak e bon eigentlik señor de Meza mester haya mas bèk ainda si e kos ta wòrdu korigí. Pero esei no ta el kaso awor aki. Lokual ta importante ta e di dos biaha un ofisier nobo a bin di Hulanda. Nos manera Daisy a bisa a sinta bek kuné, nan a papia, nan a bin ku oferta i e mas importante ta ku no tin atmishon di kulpabilidat pa algu ku bo no a hasi. Dado momento asta a bin ku e multa a bira, òf no ta un multa, laga mi ta ta un transakshon, un transakshon no ta un multa, un multa ta pa algu ku hasi malu, ki nan no tin hasimenti malu, ki nan ta un transakshon na unda Ministerio Públiko bisa, oke, nos ta kaba e kaso, bo ta paga un transaksi di 2500 florin i nos Tampoco no ta bay haci nada mas, nos no nos nos ta nos ta seponer e caso, nos ta pone caso tras di lomba, nos tampoco no ta bisa cu bo a haci algo si of no, abo ta bisa bo ta inocente y bo ta mantene bo inocencia y manera nos tur sa tanten un huez no ta bisa bo ta culpabel, bo no ta culpabel, danki Dios. Ya, i kinan mes e Ministerio Públiko a skohe pa no hiba e kaso mas korte si bo suma worde pagá, e nan bo por bisa, no, pero mi ta inosente, mi kier un hues bisa mi no inosente. E nan nos a pensa dos biaha, pakiko? Uno, nos por gana e kaso. 24 di augustus, dos siman despues, nos ta haya un sentencia, señor de Meza, su casá ta inocente. Of, Ministerio Publico no ta non admisibel. E nan ainda tamo bo tin e situacion si, pero esey no ke men nan no haci nada, bo ta haya discusion ey. No, tanten un huez no ta bisa bo ta culpabel, bo no ta culpabel. Cla. Ya, esey ta e seguridad cu tur hende tin den un estado di derecho. Na unda nos a bisa, pero Ban nos ta gané. Ministerio Públiko ta apelá. Ata nos kinan ocho, nuebe, dies, diesun luna mas leu sinta warda. Bida di señor de Meza i su kasá ta pará. Señor de Meza tamba tin un mama di basta edat ku no tin ku pensa riba su salud, ku ta traha riba salud di tur hende den su famia, ya. I asta, ey, nos ta gana, nos ta gana na hof. Ministerio Públiko ta bisa, ban kasatsi. Ora den kuater aña nos ta haya resultado. No. Si kinanan nos ta haya ku Ministerio Públiko ta bisa bo no mester atmití nada, bo ta por mantené bo inosensia manera semper nos a hasi ku e a hasi ku nos a hasi p'e. I pero e transaksi ta paga 2500 florin pa un artíkulo eigenlijk si bo ta wak bon ku ta solamente ni un tomzitting por wòrdu duná pues nos ta papiando di un fraude grandi ke men e fraude grandi no tabata tei si no nunka ta bin ku esei paga 2500 florin e ora nos no ta sigui ku e kaso i abo ta mantené bo inosensia i bo no tin strafkaart bo no por hasi nada bo ta haya un positief advies di nos pa bo pa bo bira minister. Awor aki Belastingdienst ku e desishon aki tampoko no por tin nada mas en kontra di e ministerabilidat di señor de Meza. Ke men señor de Meza awor aki ta meskos ku e tabata prome ful e sirko ki nan a kuminsá, un homber inosente, ayera, awe i mañan tambe. Danki. Finalmente falta menciona cu e articulo den ley usualmente ta pa fraudenan grandi. Correcto. Den opinion di bo persona, pakico Departamento di Impuesto y Ministerio Publico a opta pa usa e articulo aki toch? Wak, e problema tabata e prome parti na unda señor de Meza a wordo akusá di un transakshon ku a tuma lugá na 2009, na unda dor ku e tempu ei a bira minister, mester a pone tur su interesnan un banda, manera tur minister. El a haya e opdracht ei of e pregunta ei di gobernador e tempu ei. Esei el a hasi, el a usa spesialistanan pa hasi esei i esei a tuma lugá. I awor aki nan a bai bek, nos no sa e motibo pakiko, despues di tanto aña nan a bai bek, nan dice no, pero na 2009 a tuma lugar un transaccion na unda tanto placa, pasobra ora bo ta pone accionnan cu bo tin, bo ta bende nan, bo tin cu paga belasting. Pero ki nan no tabata bendamento di accionnan di compania di señor de Meza, señor de Meza a pone nan op afstand, Op afstand ke men, nan no ta riba bo nomber mas, bo ta pone nan den un sort di fundashon, hopi politikonan ta hasié, ya, i ora bo no ta doño mas di akshonnan, pasobra bo mag di ta doño. Pero klaro, no, pero e no ta ku bo bende nan, bo por bende algu ku bo mes, pasobra si mi ta saka sinku florin di mi sako i mi ta hinka bek den e sako kinan, ta mes un kos sinku florin mi tin. Ya, i esei tabata na unda dado momento nos a argumentá esei ku nan, nos a argumentá esei ku nan. Ku spesialista fiskal, entre otro señora Oosterwijk, ku hasi bèrdat un tremendo trabou, meskos ku Daisy ama siña basta, ma tabatin e gusto di traha hopi serka kuné riba hopi kos, ya, i nos a yega di al final konvensí Minister Públiko ku nos punta di bista ta nos por tin un diferensia di opinion tokante esei, pero esei no mester ta den lei penal, esei mester ta lei fiskal. E lei fiskal, jurisprudensia i tur esei nos a por a mustra desishonnan te na Hoge Raad ta bisa, pero wak, si bo tin un pleitbaar standpunt, manera ta bisa, si bo por motivá motibonan pakiko bo hasi algo i e motivashon tin sentido, bo no por wòrdu persiguí p'e. Ya, i pero tabata manera un proceso di carta op en neer, dan den dado momento nos a yega te e suma di 10,000 i ora nos a mustra nan cu e ko bay via notaris, si ami ta cumpra algo pa 10,000, mi ta bende pa 10,000, cuanto ganancia mi tin? Cero. Mi tin cu paga belasting riba cero, cuanto e ta? Cero. Ke men mas fácil e no por spliká. Danki na señora Oosterwijk. E nan, mi ta bisa, e nan e punto tabata sintá ora nan a realisá nan mes esei, despues di mas ku un aña diskutí ku nos, i nan laga esei kai, eigenlijk e artíkulo ei no tabatin balor mas, pasobra un un kruisje fout ku nan a insistí riba dje, eigenlijk no ta kai bou e artíkulo tampoko. E ta kai bou un otro artíkulo ku ta un overtreding. Un overtreding ta, mi ta krusa lus kora, mi tin ku paga un but. Ya, pero esei ke mi no por bira minister? No toch? Pero kinan e overtreding ku nan ta akusá of tabata sigui akusá señor de Meza i su kasá tampoko a tuma lugá. Pasobra nos por a mustra, nos lo por a mustra den korte i esei ta ora nos a bisa nos haya fecha di 24 di augustus, nos a bisa nos ta bai Den bezwaar kontra e dagvaarding, kontra e akusashon promé e kaso tuma lugá, pasobra nos no ta wak ningun manera di un akusashon mester tuma lugá i e kaso ku nan mester bin dilanti mesa bèrdè pa un hues disidí riba dje. Esei tabata poní, ma inta dia 24 e nan lo mester wak e resultado i e nan e kaso E otro caso di inhoudelijk, e contenido lo wordo trata si of no. So e fase ey y mi ta kere den esey Ministerio Publico a wak nos a entrega esey un dos tres siman pasa ya. Y ora djabièrnè pasa un biaha mas nan a haya e splicacion den detaye con nos ta wak nan a bisa ok no mester ma y esey tabata nos punto si e señor de Meza ke sigui cu su bida Aruba mester di dje Ya, i nos a bisa, ok, wak, awor aki bo no mester bisa bo ta kulpabel, nos por hasi un transaksi, bo ta, e no ta un but, laga mi pon kla, bo ta paga un transaksi, abo ta paga mi 2005 frank florin i ami ta bisa bo mi no ta persegui bo mas. Tur hende por saka nan konklushon kon kuantu konfiansa Ministerio Públiko mes tabatin den nan kaso. I te e nan mi ke lag'é. Bon tardi. E ta pasa net un stoelendans. Pero mi ta bai tene hopi korto. Mi ta kere ku mi koleganan a trese ampliamente dilanti kiko tabata e parti diskushon hurídiko ku ta tin den henter e kaso aki tambe. Ami kier a bisa un par remarke ku mi kier a hasi ta pa nos por komprondé bon ki ta nos ta konkluí e kaso awe. Dus e kaso ku lo tuma lugá dia 24 ta kla. No tin kaso, no tin strafvervolging, mester komprondé esei ku esei ta e efekto dus di e un transakshon ku Ministerio Públiko. Dus e kaso ta será, esei ta kla. Mi ta kere Edwin i Desiree a splika ampliamente un bia mas e e aspektonan fiskal i aspektonan hurídiko, lokual ami kier a remarká ta ku den un aña i mei mi ta kere henter e tim a pasa dor hopi kos. Nos a sa ègt hopi kos a sosodé, hopi kaso a sosodé i mi por bisa ta tambe ku mama mi di serka, mi kier a wak un rato e pareha den mesa ku mi ta kere si bo ta papia di komo ta bisa resilensia, konsistensia, resistensia. E atitut ku nan tabata tin pasobra no tabata fásil. Mi primer nos mes ku ta pasa na banda nos no por para den e sapato di nan dos i mi kier a ègt bisa ku for bo sa e forsa e geestelijke toestand kon bosonan a enfrentá tur esaki ku siguramente no tabata fásil pa nan. Mi kier a bisa ègt un aplauso siguramente. Mi ta kere nos a siña hopi, mi ta kere mi ta mi ta riba riba nivel di humano mi ta kere nos a siña ègt hopi di otro. Esei mi kier a bisa. No, danki. Na prome lugar mi tambe kier a bisa danki na e team. I pensá tambe su sosten. E ta un aña i mei pasá ku mi persona a wòrdu invitá. pa un onderhoud, manera nan ta yama e mondeling onderhoud, un sita ku e formadónan e tempu ei, ku a repasá e screening, ku tur kos di screening tabata hopi bon, medische keuring, Psicologische keuring y no tabata tin ningun droga, mi mester a bay door un screening di droga tambe. A haci screening di KPA, tabata positivo, Openbaar Ministerie tabata positivo, Veiligheidsdienst tabata positivo cu mi no a spera otro tampoco. Y di Belastingdienst lastimamente mi a wordo confronta cu un storia cu mi no por a compronde ta di unda esaki a bini. Akusashonnan ku lo mi a bende mi kompanianan i e kompanianan ta tin balor di miyones, anto mi lo mester a paga algun sientos di miles di florin ku mi no a paga. Na e momento ei e tabata algu inkomprondibel i mi ta kòrda for di e promé momentunan ku mi mes a duna informashon den prensa, m'a bisa ku e kos aki ta totalmente robes. Mi no sa kiko ta e storia patras dje storia pa ku esaki, si esaki ta un persekushon polítiko òf intenshonnan malu. No lubidá mi mes tabata minister di Finansas durante 2009 pa 2013 i ami semper ora m'a traha asumí mi responsabilidatnan anto tuma e desishonnan ku bo tin ku tuma. Na e momento ei mi ta kòrda mi a hinku management team den Directie Belasting paso kosnan no tabata bai korekto. Mi ta kòrda ku durante e periodo ei direkteur a tuma desishon di kita, inspekteur a tuma desishon di kita, tatin otronan tambe a tuma desishon di kita. Mi a hasi diferente investigashon ku tabata mustra riba e inefisiensia ku tabata tuma lugá den Belastingdienst, pero weganan tambe di mal uso di poder ku tabata tuma lugá den Belastingdienst. Mi nunka a papia dje kosnan aki, pasobra mi ta haña ku Belastingdienst ta un departamento sumamente importante pa Aruba i pa bo no krea dudanan di funshonamentu di Belastingdienst, pero ku tabata tin algun apelnan putrí den e departamento ei ku a hasi hopi mal uso di nan poder. I añasnan despues mi a mira ku mi mes a wòrdu wòrdu persiguí dor di Belastingdienst dor di hasi mal uso di poder. Paso mi por a nota esaki for di momento ku mi a mira E screening rapport ku a wòrdu hinká den otro, ku e kos aki no ta kuadra. Belastingdienst semper tabata tin tur e informashon di mi, mi mes a duna nan e informashon. E kambionan ku mi mester hasi na 2009 tabata puramente riba instrukshon di formador ku gobernador, ku ora bo tin aktividatnan komershal bo tin ku pone esakinan riba un distansia. Anto e tempu ei m'a usa un kompania di accountant huntu ku un notaris, huntu ku un speshalista den leinan fiskal for di Hulanda, ku nan a richt op e ora ei lokual nan ta yama un stak, ku ta un stichting administratiekantoor, ku bo ta reorganisá huridikamente bo kompanianan zodanig ku e ta keda op afstand ku bo mes no tin influensia riba desishonnan di e kompania ku ta on a daily base. Bo ta keda komo e lokual nan ta yama UBO, ku ta e Ultimate Beneficiary Owner, anto ku bo ta keda ku e yam'e akshonnan di e kompania, pero sertifiká. Anto esei ta lokual a tuma lugá. Anto te dia di awe e mesun kompanianan ku nan a akusá mi di a bende, te dia di awe mi mes ta doño di dje. Tur e aña anto e kompanianan ta non-active. Nan a bai riba gewoon non-active, no ta tin actividadnan mas. Dus e e storia n'e ora ban lesa e cos mi por a kere, pero en fin, manera mi ta bisa ainda nos tin indicacionnan, pero no sa full e story behind the story dicon e tipo di practicanan aki ta tuma lugar. Uno di nan mi ta kere ta gewoon puro mal uso di poder. Anto bo ta mir'el no solamente na Aruba, bo ta mir'el na Europa, na hopi otro pais, na Hulanda tambe, hopi bia raportnan ta wordo saca riba departamentonan sumamente importante. pero sumamente poderoso. Mi ta bisa esei paso imagina bo, mi tabata awor aki diesdos aña acumula miembro di parlamento. Bo tin un poder legislativo, e organo legislativo mas grandi of mas halto di Aruba. Mi tabata ocho aña vice prome minister di Aruba, minister di Finanzas, Economia, Energia, un hala di otro, transporte, en fin. Mi ke sa mi tabata minister di diferente ministerio mas ku kalke hende den historia di Aruba. Anto ku bo ta mira ku un departamento ku tin poder ta bin hasi uso, mal uso di nan poder pa persiguí ami, imaginá bo kiko nan por hasi ku abo. Bo comprende? Anto einanan ta kaminda kambionan tin ku bin na Aruba. E ta inakseptabel kaminda ámtenarnan, laga mi pone asina, un ratu lòs di ora polítikonan tambe hasi mal uso di nan poder, pero ora ámtenarnan tambe hasi mal uso di nan poder. Pasobra p'e mesun kos Nan por a binse ka mi. Lo nan haña tur documento. Nan ta tin e documentonan ei caba. Hasta den corte e directora di Belastingdienst ora hues a puntr'ele si señor de Meza tin debe abri. Di no, e tin un debe abri. Si e tin retrasos den papelnan, no, tur cos ta entrega. Tur cos ta ok cune? Si, tur cos ta ok cune. Pero ya sinku dia antemano el a entregá un keho penal kontra mi sin bisa niun hende, sin bisa hues tampoko. Dus e wega nei ta weganan polítiko i ami ta tin diskushon den mi mesun partido riba esaki paso ta yega un momento nos mester transparente ku pueblo. i ku otro. I ku mi a bisa tambe mi koleganan den partido ku e kos aki ta inakseptabel. Ku ora bo ta mira ku tin weganan polítiko ta wòrdu hunga riba e nivel di ámtenaren, anto e ora ei bo wak den pueblo ku tin un pèrdida di konfiansa. Den institucionnan, departamentonan sumamente importante na Aruba, anto e ora ei nos como politiconan, parlamentario, ministernan, ta e prome yama cu tin cu tuma accion pa coregi esaki y trece bek confiansa den pueblo. Como gobernante mi a haci esey y como parlamentario mi ta sumamente critico y mi ta speak mi mind hasta ora mi tin cu para contra mi mesun partido y gobierno cu mi ta sostene y bosan por a mira esey tambe. Y esey ta keda mi manera di opera. Pa mi bin bek, dus pa mi e cos aki tabata un nightmare, pero tin bia bo tin cu siña di tur cos. Atrobe ora bo mes pasa den dje, bo ta bin compronde ora Departamentonan ku poder hasi mal uso di nan poder riba e hòmber ku e muhé chikitu den komunidat. Kaminda niun hende ta para banda nan òf nan no tin e plaka pa buska un abogado, anto nan ta gewoon biba segun e preshonnan ei. Awèl e kos ei tin ku stòp na Aruba. Nos tin ku para fuerte kontra e kos aki. I kada ken ku hasi mal uso di nan poder sierto momento ta wòrdu konfrontá ku nan akshonnan. E ora ei nan tin ku saka nan konklushon. Pasobra kada ken ku hasi robes tin ku sinta riba nan blar. Esei ta konta pa tur hende na Aruba. Mi semper fe e promé bia a bisa tambe ku e kos ki no ta klòp, mi ta bai bring'é te na fin i nos por mira unda nos ta. Manera e kantika di Jeon ta bisa, Mama, wak unda nos a yega. Awel, awe nos por wak, mama wak, nos por wak unda nos a yega, pero mi ta bis'ele ku un tiki rabia den mi kurpa, pasobra e ta un abuso. Danki Dios ku mi tin un team kasá, tur hende ta kere den mi, mi tambe tabata sa unda mi ta pará i awe nos ta mira e resultado i mi tin ku gradisí tambe OM ku na sierto momento a rekapasitá por ta dor di kambionan ku tin ei aden, mi no sa, pero ku tambe a bin mira ku aki no tin un kaso. Anto e ora ei a frena tambe di usa e palabra òf bisa ku bo tin ku atmití ku bo ta kulpabel. Dus no tin ningun kulpabilidat pa mi den esaki. E kos aki ta kler, no tin nada. No tabata tin nada, mi a bisa esey for di day one, awor aki pueblo por wak tambe con e situacion, pero tur lastima e ta haci hopi dolo, ta costa bo placa, e ta costa bo hopi cabey grijs, pero en fin, e ta, bo sa kico ta e parti mas tristo den esaki, ta cu hende ta pone, ta pone duda den bo integridad, den bo persona, y pa razonnan di odio of politico, Bo ta haña hendenan ta grita tur sorti kos, akusá bo di tur sorti kos, i ta te último ora e kaso ta kla, e ora nan ta mira ta ken tabata para den e banda korekto. I awe bosan por mir'el, nos haña konfirmashon di nos abogadonan, di hopi otro abogadonan i hendenan eksperto den komunidat i lei tambe ta bisa ku mi ta ministeriabel. Si mi ke bira minister tu otro pregunta. Anto esei tu pregunta. I esei ta un pregunta ku den e dianan ku ta bai bini, pasobra awe nos ta handle riba e kaso aki, nos lo haña klaridat riba esei. Tin diferente rasonnan ku mi ta duda ku lo mi ke bira minister i tin otro rasonnan bo ta bisa bo sa pueblo vota pa bo, pero mi ta bisa semper bo ta sirbi bo pueblo no solamente komo minister, komo parlamentario tambe bo ta sirbi bo pueblo, pero ora bo ta parlamentario ser kritiko pa bo por sirbi bo pueblo i esei semper ku mi koleganan nos ta papia di esei, esei nunka lo kambia di mi. Si mi ta minister of mi no ta minister, si mi ta parlamentario, lo mi traha den e interes general di Aruba, cu ta bay prome y riba interes di partido politico. Atrobe, pa mi yega na fin, e no ta nada cu mi ta purba di bisa malo di partido, pero mi ta gewoon trece e hechosnan aki dilanti. I tin otro puntonan tambe ku lo mester tin un klaridat riba dje pa mi por konsiderá. Mi ta bai den tur, pasobra ta hopi punto tin. Mi ta ser transparente dor di e eksperensha aki ku mi tabata tin. Mi tin ku trese mi kosnan gewoon stret dilanti. I un di e preokupashonnan grandi ku mi tin ta. E diskushon riba e lei Rijkswet, ku pueblo sa na Aruba ku ami ta kontra di dje, mi ta kontra di toka nos outonomia i mi ta haña ku si mester bin kambio den nos outonomia esei ta un desishon ku ta pueblo tin ku tuma, no ami komo politiko, no algunnan komo politiko. Mi por tin simpatia i komprenshon dikon lo mira e posibilidat eventualmente pa yega na esaki pa rasonnan finansiero, pero pa mi nan no ta sufisiente, sigur no den e lei ku nos tin nos dilanti, pero e no ta sufisiente i esaki ta un tópiko sumamente fundamental pa mi, pasobra ta un derecho ku nos antepasadonan a bringa p'e i a prueba tambe ku esaki tabata e mihó desishon ku Aruba por a tuma, ta haña su status aparte i bo por a mira e diferensha pa esunnan ku ta un tiki mas di edat kon Aruba tabata ta promé ku 86, e frustrashonnan ku Aruba mester a bai dor di dje den e konstelashon di Antias pa ku e Kòrsou ku e otronan boi di dje i tambe Hulanda tabata hopi frustrashon. Nos kier a bira bas den nos mesun kas, nos a bira bas den nos mesun kas den e forma di un status aparte i bo por a mira e diferensha grandi den progreso ku tabata tin na Aruba. Anto laga mi ta hopi kla por ta e momento aki no ta un momento politiko pero mi ta kon ekspresá ku bo ta mira E desishonnan ku a wòrdu tumá tabata desishonnan ku a wòrdu tumá dor di e rubianonan, no dor di Hulanda òf otronan. E rubianonan a hiba Aruba kaminda nos ta awe. I Aruba a progresá hopi i ta un di, si no e mihó, pais den ful e region aki i por kompetí ku otro paisnan rònt di mundu. Anto pa nos simplemente pa algun florin bai entrega nos autonomia caminda. Desishonnan sumamente importante ku tin ku wòrdu tumá na Aruba lo tuma lugá promé na Hulanda òf mester haña e blessings di Hulanda. Enfin, atrobe mi no ta bai den e diskushon konstitushonal, pero ta algu ku ami tin un problema sumamente serio kuné i mi no ta mira mi mes komo parti di un gobièrnu ku ta bai aprobá un Rijkswet kaminda ta limitá, restrukturá nos outonomia sin bai na pueblo i pueblo duna e mandato ei na gobièrnu. Esei ta mi opinion, pero mi ta bis'é. Pero na fin di dia laga mi want'é un tiki festivo ku mi ta sumamente kontentu di a yega kaminda nos a yega i sin ningun Como ta bisa schuldbekentenis, ja, cu erkenning cu bo ta echt liber di tur culpa. Nos a pone e caso aki un banda y bo stan tur por analisa e e resultado di esaki. E ta lastima cu el a dura un aña y mei, e ta un abuso y nos tin cu trece cambio den esaki y trece cambio tambe den e ley di screening pa minister. Pero e no ta solamente e lei ei, pero tambe esunnan ku tin ku ehekutá e lei ei pa no hasi abuso den e poder ku nan tin ora nan ta ehekutá e lei ei. Mi kier a, mi ta spera m'a kontestá preguntanan promé ku nan a wòrdu hasí, no? Dus mi kier a. Señor Mesa a menshoná awor ku den e próksimo dianan lo tin klaridat ku si ta bai bira ministerial òf ta keda parlamento. Kiko ta e timeline? Mi ta ministerial. Sí. Pues si ta bai opta e ora pa asumí e kargo, na kiko, dus kiko ta e timeline ku ta vislumbrá i na kiko ta dependé? Osea, e timeline, ami no tin un timeline spesífiko den esei. Na kiko e ta bai dependé di dje ta pari desishonnan ku por ta e gobièrnu tin su maneho, tin su plan. E ta trando riba dje i si mi ta di akuerdo kuné si òf no. I si mi ta di akuerdo ku lokual tin riba mesa awe si òf no. Esei ta bai ta e desishonnan pa mi ku ta ku ta diskushonnan hopi fundamental. Atrobe no tuma mi robes i kere ku mi ta un héroe, mi no ta un héroe. Mi ta awor aki pa e ultimo mas ku binti aña un sirbidó di pueblo. I pa mi por sirbi pueblo, mi ta skucha pueblo i mi tin mi mesun pensamentu i tur kombinashon di esei ta pone mi tuma mi desishonnan i si mi ta sinti ku mi ta den un konstelashon ku realmente por karga mi sosten. San Nicolas ta unu sigur. Ku mester haña atenshon. Esei. Esei, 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 esei ta bai tin un liña hopi kòrá ta kore den dje. Pa mi no bisa San Nicolas so, pero e parti pariba di nos isla mester di atenshon, ègt mester di dje. No tin tempu mas pa bai hasi tur sorti estudionan enzovoorts. It's time for action. Anto si no tin akshon, anto e ora ei mi no ta parti di esei. Mi no ta bai hasi kiesensbedrog kaminda mi ta primintí, por ehèmpel, e parti pariba di nos isla ku e mester di e atenshon ei, anto mi no ta duna e atenshon ei. Anto e ora mi no ta bai ta parti di esei. Dus einan tambe nos mester ta hopi duidelijk riba e maneho i desishonnan ku mester wòrdu tumá. Ku nos ta ei pa ful Aruba? Sí, sigur. Aruba ta un Aruba tin. Pero no lubidá e parti pariba di nos isla tambe ta parti di Aruba. Comprende? Dus. I a karga Aruba su ekonomia pa hopi, hopi aña. En fin, esei ta un di e diskushonnan, pero tin mas diskushonnan tambe. Tin mas puntonan tambe i ku mi no ta kontentu kuné. Kada un por tin su opinion riba esei, ku mi ta respetá tambe. I ami ta konosí, mi ta kere serka mi amigunan, pero esunnan ku no konosé mi, ku ami normal ta un team player, semper bo por haña otro. Pero ora bo tin ku realmente purba di haña otro i traha segun esei. Pasobra si esei no ta e kaso, anto e ora ei, manera mi a bisa, tin diferente forma ku bo por sirbi bo pueblo. Tabata tin contacto caba cu top di partido desde cu e decision cu Ministerio Publico a cay? No, no, no. Di mi banda no. Mi, mi colegasnan si, mi amistadnan si tabata tin, pero mi tabata concentra e no tabata cu mi no tabata kier a tuma contacto. Pero. Mi tabata konsentrá riba mi kaso. Esei ta number un pa mi mes sigur i pa mi famia. Na fin di dia bo mester stima bo mes pa bo por stima otro. I bo mester traha riba dje i esei tabata mi konsentrashon. I si tin mas pregunta anto. Caso ta cla, bo ta bay tin tempo pa bo pensa. Si dado caso, mirando e desaroyonan cu tin, of e pensamento di tanto gobierno y tambe parlamentario cu no ta den un liña manera bo pensamento y bo gobierno su pensamento cu nos ta base nos mesun cas. Si bo no por haña bo mes ku bo partido bo ta habri pa papia ku bo komunidat bek kiko ta direkshon ku bo lo ta bai? Pa komunidat semper ta esun ku ta doño di outonomia. Anto komunidat, pueblo tin ku disidí esei. Si ami personalmente pa diferente rason, pa rasonnan históriko, dolónan históriko, pero pa efektividat tambe, Bo ta mira ku e bèrdat, nos antepasadonan tabata tin rason ku nos mester ta bas den nos mesun kas. Pasobra te rubiano sa mihó kiko ta bon pa Aruba. No un hende sintá na Den Haag òf na Kòrsou òf otro kaminda. Akinan bo mester ta sintá. Ora bo analisá esei, anto bo mira ku tin kambiosnan den esei. Anto pueblo ta disidí otro, pueblo ta disidí ku bo tin ku akseptá outonomia, anto e ora ei bo tin ku tuma un konklushon di bisa okey, pueblo ta esun ku ta duna bo mandato, esei ta lokual mayoria di pueblo ke, anto e ora ei bo ta bai den e direkshon ei. Òf bo tin ku disidí mi no ta eens ku esei, anto mi ta tuma mi retiro. Anto e ora ei laga otro ku si ta kere, pasobra ami ta kere ku ta un daño pa Aruba, anto e ora mi no ta bai partisipá na algu ku mi sa òf mi ta sinti ku tin un daño pa Aruba. Na e otro banda, bo por asta tòg keda den posishon, anto na fin di dia bo no ta representá only majority, also the minority bo por representá. Entonces e ta dependé di kiko i kon fundamental e diferenshanan ta di otro. Ta bien ku bo kaso i de sigur esaki no ta un pregunta, pero komo medio di komunikashon, komo polítiko, mi kere ku Aruba ta hopi konfiansa den bo mirando ku bo ta para pa Aruba. Anto prinsipalmente den e lei di Hòf aki, hopi polítiko nobo mester siña di hopi polítikonan bieu òf grandi kaba den generashonnan pa siña kiko Aruba biba. Dus bij deze, ami personalmente ta bisa bo bien di bo kaso, pero pabien tambe pa kiko bo ta para. Danki. Nan a bisa no politico bieu, pero politico madura. No, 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 no. Cala. From day one I never stop calling you Minister Mike de Meza. You still have time to turn minister if you want to do that, you know what I mean? Now, we all in this room, right, know Mike de Meza. And we know Mike de Meza was righteous from day one. And righteousness shall prevail over unrighteousness at all times. And today we see that, you know. Well, I respect that. Not for you. This is a Salinas thing, don't worry. Okay? Now, what's in the dark will always come into the light shining bright, and that is what we see today. The righteousness of Mike de Meza and all the rest of who have got, got did with it. You know what I mean? Now, my question is, with all great respect for OM, to the lawyers, all four lawyers there, how is it possible, right, that OM could accuse Mike de Meza or anybody else for nine months or 10 months long without telling them what they're accused of? How that's possible in, in this in, in our law today? Could you all explain that to me? Because I don't understand that. How somebody, that's what a lawyer tell, I don't know if you can answer that. How whoever accuse you or anybody else on this island for nine months. without telling them what they're accused of. I, I, I let the I let the lawyers give you I let the lawyers give you uh, answer on that. I just want to let you know, and you would know, that I did not accept it, and I took them six or seven times to court You know that. because I stand for what is right, and even when it means standing alone, I stand for it. And we also went to the European Court of Human Rights. You I have to know, do that, yeah. but I let them answer. But one thing I will say, they can't bring down a good man. Yes. Okay. It's not been the wrong tree. Okay, let's let's prolong in English. Like Mikey said, we went for exactly this question. We went to the European Court. We say, how is it possible? Looking at the human rights, yes, the EVRM, Europese Hof van de Rechten van de Mens. Looking at that, there are articles in there that specifically say you're entitled to know what you are accused of. That's the law I know. There were verdicts in all the times we went to court. We, at the end, we did not agree with certain decisions. And one of the decisions, and one of the main decisions is, how is it possible we had to wait this long to know exactly what was going on, what exactly were the accusations? And when we found out, it was like, okay, is this really it? Because we have been discussing this for months already, and we know already, and the answers, our answers, Mike's answers, the answers of all the other professionals never changed. We maintain our position. We just kept explaining it, making it more easy, trying to tell them this is not what it should be, telling the public prosecutor, telling the lawyers, of telling the judges. And that's the reason we're now at the European Court, and that's the answer they have to give. That's the question they have to answer. Was it correct? Was it legal what they did with Mike de Meza to not tell him for this long what he was accused of? So he could at least start. We were defending him, but he could start defending him against what he was accused of. So I think that's the answer. So we're still waiting. That case is running. So we will have an answer to that. We agree with you completely. Mike agrees with you completely. It's unheard of. It's illegal. Dat het gewoon doorgaat. Dat zijn we nu, dat dat gewoon Yeah, and that case will go on, right? That's not, that's, that case goes on. That's separate of this complete thing, because that was a verdict taken by the court in Curacao, the Superior Court in Curacao, where they did say to the prosecutor office, hey, wait a minute, you guys should start doing something within a certain limit of time. And when we start pushing back again in January, they started moving. What they could have done last year in June or July, they start doing in January of this year, because then they felt, okay, if we don't do it now and they go back to court, they might win us. So let's start now. And they heard, they called Mr. De Meza, they called Mrs. De Meza, and they called the professional that did all his books for over the years. And it became only clearer and clearer and clearer. There was nothing there. And that's why we're here today. So I also want to know that the answer to that question. But in time, we will know. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Esey pues ta parti, nos por keda ku imagennan si, for di Culture Café na San Nicolas, kaminda nos koleganan ta bibo, pa asina trese informashon pa nos di e konferensia di prensa. Si gradisí nos komunidat, mas ku 1000 hende tabata live riba nos Facebook mirando e Conferencia aki e mayoria hende a mir'é via 24 ora dot com awe nos a mira tin varios media cu djesun views, 20 views etc. Ta yuda pero e Aruba a claba via YouTube of Facebook pa mira e conferencia di prensa. Keda pendiente, nos no ta cla ainda, nos coleganan ta tur rond buscando e prome reaccionnan di lider di PPA, lider di Futuro, lider di avp. y tambe lider di mep. Nos tin contacto cu e varios parlamentarionan, politiconan, pasobra awoki ta cla kico a sucede. Awoki ta cla cu Ministerio Publico a seponer e caso penal contra Mike de Meza despues di un aña y mei cu a acusa e homber di laster un cos. Awe ta bis'é, bo sa, ban laga e koki para, pasa 2500 florin, nos nos ta nos ta deal e koki, enton nos ta yega na final, bo ta haña bo karta di rekomendashon i bo ta bira minister. Asina kos ta bai na Aruba, dos ámtenar a kibra hòmber su pia i despues di un luna, un aña i mei por un pleister, duna un sunchi na e e pleister, bis'é, ya, e doló a pasa, trankilo, laga nos sigui. Ke nos ta pendiente pa nos haña. Laga imagina no, pa nos haña Mike de Meza, pa nos combersa cu mas di e personanan presente, nos tin nos coleganan ta einan, ta mira Mike de Meza cu un sonrisa riba su cara hunto cu su su casá, Dòkter Avery Brigitte, cu tambe ta, claro, tambe ta contento awe pasobra ta un lucha largo, hopi largo, y Brigitte ta sufriendo di quebranto di salud, el a pasa door di hopi reto cu su salud. Tambe dor di esaki, pasobra esaki a a e ta tin su debido konsekuensia pa henter famia de mesa, Mike de Meza su mama tambe, ke men e e pa bo mira kon un ámtenar por gewoon na modo di bisa kibra bo bibá, kibra bo famia fe otro, hinka bo den gastunan ku bo no a presupuestá. Anto despues bisa, ah no, no si nada kontra bo, ta kla, ta ok. E kosnan aki ta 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 inakseptabel, nos a mira e futuro lider di partido avp, Wendrick Cecilia, ta presente tambe den e konferensia di prensa. Nos no ta mira Mike Eman, nos ta purbando pa haña reakshon di Mike Eman aki na Oranjestad. Nos no ta hañando koperashon di e ekipo di prensa di Mike Eman pa nos yega na e Prome mandatario e lider di partido, pero nos a keda busca paso ta sa nos style, nos a keda pendiente te ora nos logra, si nos mester bay bati nos porta di cas nos ta bay, pero otro momento cu Mike Eman y Gerlin Croes ta aan het zet, ta mira parlamentarionan tambe di avp presente, no tur, pero ta mira algun, y esey ta mustra pues cu tin algo ta sosode kinan, y bo ta scucha Mike de Meza bisa, nos a bay mira e oki ta saluda Wendrick Cecilia, of Wendrick Cecilia bai te nan pa bai salud'é i pa probablemente mustra sosten pa loke ta e lucha ku el a hiba largu i awoki e pregunta ta si e kier bira minister. Si bo skucha bon, el a bisa den enfoke e no ta interesá mas pa bira minister. Awoki ta ripará ku e tono ei a kambia un tiki, ta bisa ya e ta bai papia di e dina aki pa mira si e kier bira minister, pero el a kuminsá na manda un mensahe na avp ku futuro ku mi ta willing pa bira minister si bosnan kambia di opinion riba Hoffa i no bai ku un Rijkswet mas ku Hulanda ku segun ami lo ta un deal breaker pa kibra e gobièrnu i e koalishon entre futuro i avp. Ke men E por bisa bo ta bira minister y e gobierno ta cay of avp ta bis'é bo sa cu e deal cu abo tin riba mesa aki bo no por bira bo no por drenta e gobierno aki pasobra nos no ta bay cambia di opinion. Segun ami ya caba Aruba cuminsa tuma fiansanan na 3% caba adelantando riba e ley di reino cu no a pasa ainda den parlamento. Ablief? Cu no a pasa ainda den parlamento di Aruba ke men nos ta bay keda pendiente pa si esaki ta bay kiko ta pasa. El a cuminsa bisa tambe relaciona cu e situacion di San Nicolas, ta kere cu gobierno ta haciendo mucho poco pa San Nicolas y pariba di brug, ta kere nan e tin tur su razon. Bo bay puntra gobierno ta bisa bo no ta dewey cu dip tin culpa, pues e ora pakiko nos mester tin ministro di infrastructura si bo no por maneha dip, bo no por maneha dewey e ora bo no mester bo no mester ta minister, laga nan manda, laga nan laga nan dicidi, mi ta kere Mike de Meza y nan lo bin cu hopi mas accion, e ke mira accion, e no ke mira mas analisis, mas investigacion, mas mas traha plan, no, e ke mira accion pa pariba di brug y e ke pa gobierno Pa nan ta uní den esaki ku asina ta bai. Atrobe ta kono ku e lo mester sinta na mesa ku Gerlin Croes i Mike Eman pa pa mira si tin espasio pa hasi kambionan ku e lo deseá pa e gobernashon por sigui, si no òf e partidonan mester bai fe otro, koalishon mester yega na su final òf nan tin ku bis'é bo sa hermano keda bo den parlamento nos lo ta bai kambia e maneho. Ta un situashon ke men awe ta un dia na bon di bisa bo por mir'é di hubilo pasobra el a gana e e parti aki di e diskushon ku Ministerio Públiko i DIMP ku a akus'é di a malversá i òf ontduikbelasting di plaka di gobièrnu, plaka di pueblo. Y esey ta completamente for di mesa. Ministerio Publico a seponer e caso. Nan a yega na un acuerdo cu Mike de Meza. Nan a duna un acuerdo prome caba, Mike de Meza no acepte. Nan a bin cu un di dos acuerdo y e biaha si a yega na un, nan a kita full e parti cu ta bisa cu met opzet pa malo el a ontduik belasting, nan a kite. Ke men tin cambionan cu awoki nan ta sinti cu e ta ok pa nan por yega na e deal aki. Mientras tanto, nos colega Maritza Faro Maduro ta for di Culture Café, e ta for di e conferencia di prensa, e a atende e conferencia di prensa y nos ta pendiente pa nos haña e comentario di e futuro lider di avp, señor Wendrick Cecilia, e ta einan pa asina Maritza por papia cune y pa nos haña e prome reaccion di kico ta e su con e ta mira loke y kico tin pasa awor paso avp mester acerca Mike de Meza bis'e hermano bo ta join o bo no ta join paso awor no tin excusa mas. Maritza bon tardi adelante conta nos kico ta pasando di banda. Feliz tardi seguidornan di binticuatro ora punto com. Nos ta den un ambiente yen di alegria aki na San Nicolas for di Culture Club. Awe ta tin un anuncio importante unda señor Mike de Meza a haci un anuncio di loke e decision cu OM a tuma. Ta tin hopi hende presente, pero e unico minister cu nos a weita awe tabata señor Wendrick Cecilia. Minister Cecilia, con bo a haya sa di noticia aki? Con bo a tende kico e decision di OM? Si, mi ta kere ta importante pa resalta cu awe nos ta e presente pa mustra sosten na Mike de Meza como persona. Wendrick Cecilia ta ei awe no den calidad como minister pero como calidad di un amigo, un persona, un simpatisante, un colega di partido di meneer de Meza cu a pasa den un procedura hopi largo, un procedura inhusto y awe e por declara publicamente cu e ta liber di tur tipo di acusacion y nos ta ei Den momento special aki pa sostene, pasobra esaki nos ta haci cu nos hendenan, nos ta sostene nos hendenan. Y den e cuadro aki, den cuadro di amistad, den cuadro di colegialidad nos ta akinan presente pa sostene un personahe politico cu a haci hopi pa Aruba y vooral p'e area di San Nicolas, un representante di San Nicolas y mi ta kere cu e ta na su lugar pa nos stay, pa nos rindi honor, respet, pero tambe sosten pa e proceso cu el a camina, pasobra no ta uno facil. Nos por corda bek for di momento cu el a tuma nota cu tin cierto cosnan cu no a bay corecto den e proceso di screening, el a encamina e proceso aki cu Ministerio Publico, mester a ful un proceso, un bataya legal y awe nos ta contento p'e. Pa su famia, pa su amistadnan, pa San Nicolas, pasobra awe e por e pesadia aki a kaba p'e i pa su famia. I mi ta kere esaki no ta algo ku bo ta deseá ningun persona ku ta forma parti di nos komunidat. I awe mas ku klaru nos ta ei komo persona pa sostené un amigo, pa sostené un kolega di partido i pa sostené un personahe polítiko ku un trayektoria largo ku a hasi hopi pa Aruba. Señor Cecilia, mi ta supone bo ta presente ora cu de mesa bisa, si mi bira minister, mi ta minister awe, pero si mi bira minister, paso ainda di si si ke keda parlamento bira minister, como a sinti e momento ey? No, mi ta kere cada ken tin e libertad pa escoge, mi ta kere algo cu nos no por depriva niun hende di dje, ta pa tuma decision conforme nan propio consenshi. Kiko ku señor de Meza disidí, mi ta kere e lo mester determiná esaki den su seno familiar, ku su sostenedornan, ku su famianan. Mas ku klaro di nos banda un personahe polítiko ku tantu kapasidat asina ei bo ta mira e komposishon den gobernashon den pais Aruba, e lo por tin un impakto hopi positivo, pero mas ku klaro ta algu ku e mes lo mester disidí. Pero manera nos a bisa, nos ta ei awe komo persona, komo amigo. pa mustra e sosten i simpatia pa e proseso ku el a enkaminá. Di manera nos a bisa, Wendrick Cecilia ta sostené su hendenan, nos ta para banda di nos hendenan i nos no ta laga nan kai. I den e kuadro aki nos ta awe pa mustra sosten, kolegialidat, amistat na nos amigo Mike de Meza. Señor Cecilio, bo a bisa kinan, bo ta kinan komo amigo, pero esei no kita ku bo ta un polítiko. Korekto. Si bo ta den posishon di lider di partido awe, kiko bo lo hasi n'e momentonan aki? Mi ta kere esaki ta un pregunta hipotétiko, pero sigur mas ku klaro mi ta kere nos tur konosé kapasidat di Mike de Meza. Y si nos conoce su capacidad, mi ta kere bo por contesta e pregunta ey y e comunidad tambe por contesta. Danki. Masha danki. Sí, esey ta señor Wendel Cecilia, kende tabata un di e poco, un di e poco, e unico, no unico politico, pero un di e unico minister cu tabata presente. Pero di parti di su coleganan mes di parlamento, tabatin varios presente, entre otro nos amigo Carlos Bermudez. Bermudez, con ta bay? Como, con bay a sa di e noticia aki? Con ta. Bo sa, Maritza, Aruba ta chikito. Te me na momento cu e news a cuminsa core rond di biaha mesesnan a cuminsa drenta y pa mi bisa berdad mi tabata sinta atras di un tayo di sopi cu mi mes a traha e sopi galiña pero ora mi a tende esaki prome cos cu mi a haci ta pone sopi un banda dal mi baño bisti pa mi core bin ariba pasobra mi mester ta presente na e momento aki pasobra ta momento cu nos a spera. No ta djawo. Pa hopi tempu kaba nos ta spera e momento aki, pasobra for di komienso nos a kere den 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 nos kolega Mike de Meza i den su señora. Kimen nos sa ku algo a tuma lugá ku no mester a tuma lugá. I awe esei a wòrdu komprobá. Kimen nos ta sumamente kontento ku Minister. Mike de Meza, laga mi yama e minister Mike de Meza awor ki e tin ku tuma su tempu pa pensa bon kiko e bai hasi, pero laga mi bisa esaki, ta mi opinion, meskos e tambe ta gusta papia su kosnan direkto, e sa di mi tambe, asina mi ta, Aruba mester di dje, partido mester di dje, nos mester di dje. Ke men si puntra ami si mi kier pa Mike de Meza bira minister, si. Mi kier pa bira minister y mi kier pa bira minister as soon as possible, pero na mes momento mi kier bisa e tin cu tuma su tempo pasobra e cos aki mi sa ca pone un peso hopi pisa riba su lomba, no riba su lomba so, riba e lomba di famia completo, anto e tin cu tuma su tempo awor aki nan pensa su cosnan bon, pero un biaha mas nos mester di dje Maritza. Danki señor Bermudez. Danki nan. Ademas di Bermudez tambe nos tin señora. Stephanie Sievenger, kende tambe ta un di e karanan ku a akudí wetari pa felisitá señor Mike de Meza ku nos. Ki ta emoshonnan i sentimentonan awor aki? No wèl, un bon tardi. Eigenlik pa mi e ta un dia hopi emoshonal. Mi ta kere mas los un òf dos lágrima ora ku mi a brasa de mesa. Mas tantu pasobra a nos sa kiko ta sinti, a nos sa kon e ta pa ta otro banda di e atakenan di Ministerio Públiko. I e ta algu asina duru. Ya caba nan tin dos aña bezig, dus mi ta bisa e ta e ta e ta un alivio asina grandi pa mira cu por fin e por a sali di esaki, cu por fin e por a no solamente kita e mancha scur einanan, pero pa su famia tambe. Si bo si ora cu bo ta den e situacion aki bo ta comprende con dificil e ta pa bo famia, con dificil e ta pa bo persona, pa bo por eherce bo carera sabiendo cu eyfor nan ta bezig ta atacha bo nomber. Mi ta hopi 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 contento y con hopi emocional pa mira cu señor de Meza a logra y cu un biaha mas bo bo por wak cu di berdad nunca nunca nos a duda den dje nunca nos a pensa cu esaki no lo tabata bay conclui di un otro manera e tabata un lastima cu el a bira asina largo. Pero ku awe si e por a konkluí e kapítulo aki i por kuminsá un etapa nobo. Nos por nota den e tempu ku a transkurí, bo persona tabata un di esnan ku semper a demostrá apoyo a para tin biaha fuerte pa Mike de Meza den partido. I awe nos por a skuch'é bisa e ta duda si ta bai bira minister òf e ta keda parlamentario. Su salida den parlamento lo no ta lo hasi boso den un desbalansa òf bo ta sinti ku boso a haña ku boso mester di dje den parlamento pa e sigui guia boso? Klaro, absolutamente. Mike de Meza ta nesesitá tur kaminda. Obviamente den parlamento nos mester di dje, e ta un guia ekselente, e ta un persona ku tin e kapasidatnan di mentorá bo i e kapasidatnan di tambe posishoná su mes hopi fuerte, inkluso kontra nos mesun gobièrnu ku tin biaha ta inspirá bo tambe pa para huntu kuné. I komo minister tambe mi ta kòrda tempu ku nos a kampañá na binti 21 i na binti 24. Ma para hopi tempo kuné, ma kampañá kuné hopi hopi lunasnan i un persona ku asina hopi konosementu, dus ami a bisa i mi nunka lo kambia di pareser ku no tin un persona mas kapasitá pa e ministerionan ku e lo mester a haya ku ku Mike de Meza mes. Dus mi ta kere e ta gewoon un voordeel gigantesko pa pais Aruba si e por a haya e karteranan aki, si e por bira minister. Si e kier e paso minister e por e ta ministeriabel nos tur a haya sa esey pero mi ta bisa si e mes ta dicidi di tuma e stap aki e lo ta un beneficio hopi grandi pa pais Aruba y ami sigur lo apoya den cualkier di e decisionnan cu e tuma pues el a pasa door di hopi cos y mi ta sigur cu atrobe cu e conocimento y sabiduria cu e tin e lo por ta e persona indica pa dicidi kico ta e proximo stap den su carera. Danki. Sí, en esei nos ta directamente for di Culture Café aki na San Nicolas. Un dos sala, no? Dos sala ta dos sala completamente yen. Simpatisantenan di Mike de Meza a acudi pa scucha e anuncio cu el a bin haci unda cu tur cos practicamente a worde bari fe mesa e no haya but la un transaccion. Nan ta seponer e caso segun nos a scucha di nan palabranan. Esaki ta nifica cu de Meza ta ministeriable bek. Sin embargo, si ta bira minister, manera mes ta bisa ta un otro cos. Pero esaki ta momento di celebracion pa e politico kende a invita, nos por a scucha invita su colega di partido Wendrick Cecilia ban celebra un rato. Nan tur a sali bai celebra y nos lo bin cu mas informacion, otro detayenan riba plataforma di binticuatro ora punto com. Nos lo ta directamente for di San Nicolas hunto cu Benny Lee y Gleison Mateus. Danki Maritza Faru Maduro, directamente for di Culture Café na San Nicolas, nos a informacion di minister af awor tambe ta pega cu minister parlamentario Mike de Meza, eh, su abogadonan, su conseheronan y despues tambe nos a scucha algun miembro di parlamento um, cu ta presente nan, Wendrick Cecilia, e unico minister cu a bay personalmente y, y, y duna cara y bay sostené su kolega, ta yam'é su amigo i kolega, aunke el a bisa e no tin nan komo minister, sino komo amigo. Anto e ta el a bai nan, pero siendo e futuro lider di avp e tin e tin un peso ku e ta presente nan i nos ta mira ku señor Mike Eman no a akudí na e konferensia di prensa, niun otro minister no a akudí. Nos no sa si nos mester konkluí esei ta un mensahe òf esei ta un postura di e partido. E lo no ta asina, so mi ta mira algun miembro di parlamento, John Hart, mi a mira Bermudez, mi a mira Stephanie Sievinger ta presente, entre e tresnan ku ami a mira riba pantaya, mi no sa si tin mas, segun mi a mira Tomasia tambe si mi ta ekiboká. Pero nos tin sosten di su koleganan den Staten, pero oki ta keda na partido. Manera mi a bisa awe merdia den Enfoke, awe ta ta kuminsá un I ta un ta un situacion y un scenario nobo. Awe bo tin cu papia riba kico ta bira futuro di Mike de Meza como politico, kico ta bira futuro di partido avp, pasobra ta parti di avp, y kico ta bira futuro di e coalicion avp Futuro. Esey nos a bisa merdia adelantando riba e conferencia di prensa pasobra conoce mi hendenan, mi sa unda ta bay y Despues di konferensia di prensa, awor nos por bis'é ku mas siguransa ainda ku ta overduidelijk ku e situashon aki hoki ta un hubilo awe n'e momento aki pa e sostenedornan, e kampañadornan i e votadornan di Mike de Meza. E ta un un peso pisá ku ta baha for di skouder di famia de Meza ku pa un mas di un aña i mei a kanta den un lucha i bo sa ki ta pasa? Hopi biaha ora bo ta den e problemanan, ora bo ta den bon i ora bo ta invitá bo amigonan pa bai selebrá kiko ta, bo ta haña nan diestres den un dozein. Pero na momento di problema, na momento di momentonan di desafio, momentonan di reto, na momento ku tur hende bira lomba pa bo, bo ta bai ripará ken ta bo berdadero amigonan. Anto e ora bo ta bai ripará ku bo no ta haña nan mas diestres den un dozein. E ora bo ta haña nan riba un banda di man bo por konta ken ta bin seka bo puntra bo kon kos ta ruman. Bo ta okey? Bo mester kiko ta mi por yuda bo? Bo no ta haña nan. Anto ta kono ku Mike de Meza mi ta kere a eksperensiá ku den karni bibu el a trese padilanti un rato ku no semper e ta di akuerdo ku liderazgo di partido pasobra un di e momentonan ku mi a sinti kila rabia ta for di inisio prome ku Ministerio Públiko a kai aden pa deklar'é komo sospechoso ta tin un window ku mester a tuma un desishon mesora i bisa mi ta hasi hòmber minister. Anto einan e ta sinti ku e formateurnan a a drumi den lus bèrdè. No a trap door. En todo caso e no a sinti cu a pusha p'e. A tuma un posicion hopi neutral, hopi riba distancia, laga mi keda bon cu Dios, keda bon cu diabel. Pero no ta tin un momento cu el a sinti cu. Partido a sostené i Mike Eman i Gerlin Cruz bisa, ey wak wak un rato aki, nos ta bai nombra e hòmber aki komo minister. Pasobra den pasado, den pasado resien, e minister president a overrule konseho di screening i nombra hendenan komo minister ku no tabata ministeriabel. Ke men e ta keda un konseho i abo ta siguié òf abo no ta sigui e konseho. I einan el a sinti su mes malu pasobra e ta bisa, Bo konosé mi bon. M'a sirbi bo dos bia komo vise minister president. Anto na aña 2026, 2025, bo ta bin bisa mi ku, ey, bo sa na 2009, dieseis aña pasá, bo a hasi un fout den bo yenamento di papel di belasting, anto bo a yena un kruis robes. Anto dieseis aña despues, bo no ta ministeriabel. Anto mi pregunta ta e momento, anto ta ken a skri na 2009? Ken a skri na 2013 i tòg e ta ta ministeriabel? Dikon awo e no ta? Anto bo no por kita for di e schijn ku m'a bisa mèrdia, no mag ta asina ku politikonan ta mete ku ámtenarnan, stroba nan, persiguí nan, Pero tampoco no por ta asina cu ambtenaar ta bay mete cu politiconan y persegui politiconan. Specialmente un ambtenaar caminda cu e minister a tuma decision e tempo ey como minister di finanzas y awor cu e mester un papel di bon conducta fiscal, mi ta bay saca mi rabia, mi ta bay mustre mi poder, anto mi ta lag'e for di e contienda electoral. Peligroso. E ta peligroso ambos banda. Y awe nos a bib'é y pero aunke mi ta bole bisa momento di hubilo un rato pa esa di Mike de Meza pero mi no sa con largo e celebracion ey lo ta. Pasobra el a cuminsa bisa bo awe cu mi ta willing pa join gobierno, mi ta pens'é pero ta buscando un carte blanche pa pariba di Brugge y San Nicolas pa drecha cos di berdad. Ku mi no ta kere ku e ta bai haña problema kesei, otro ku Geoffrey Wever lo mester pone fondo disponibel, plaka. Paso tur gobièrnu ta kampion den show, papia, papia ta gratis, papia ta gratis, i bo papia yen kòk ku bo, pero pone bo plaka unda bo boka ta, esei no ta pasa. Pero e pa mi personalmente e e e reto di mas grandi ku ami ta mira na e momentonan aki ta e hecho ku el a kuminsá bisa bo ku mi no ke forma parti di un gabinete of un gobierno cu ta pro Hoffa, cu ta pro e Rijkswet cu Hulanda. Mi no, mi no ta, mi no ta kere den e coi, si nos ke bay cune mester bay un, un, mester bay pueblo bek, laga pueblo den forma di un encuesta of enqueta of algo expresa su mes y si mayoria den pueblo bisa nos ke cay bao di Hulanda, nos ke un ley di consenso pa controla, supervisa e Finanzas publico, anto so be it. Pero ami como politico no por dicidi pa e pueblo. Esey ta e mensahe cu el a manda awe y eynan ami ta kere cu tin un problema serio. Eynan ta of gobierno ta cay, pasobra rai, sorry, Partido Futuro ta para dead set, nan ta pro Hoffa. Y bo tin un avp cu tabata contra Hoffa, pero a hañ'e ta bira pro si no, no tin gobierno. Pero bo ta haña e di tres homber fuerte di e partido cu ta den Den dugout kla pa drenta wega y e ta bisa bo pa mi drenta ministerat nos mester baha cu e mesa y esey lo bira un perdida di cara pa Partido Futuro y cu Partido Futuro ta tume ami no ta kere mi ta sinti cu e nan ta bira un bottleneck y cu e manera mi a bisa e hubilo lo dura echt un rato e hecho cu Mike Eman ainda no a yama Mike de Meza for di ayera parse cu aki ta kla caba E no, e mester, nan mester a inform'é. E no a yama, e no a bai nan, e no a bai awe, o Hendrik Cecilia si a bai, e nan tambe bo por mira ku tin un situashon di un relashon einan ku ta verstoord. Anto bo ta bai drenta si òf no. Pero manera mi a bisa bo nos a kuminsá buska algun reakshon mesora di e politikonan i nos a invitá lider di partido PPA, Edward Pieters, e ta lider di frakshon di partido PPA den parlamento di Aruba. Ta un hoben cu ta militando masha den politica, awo ke den e fraccion di PPA. Edward baña bo den un situacion historico, cos cu nos a pasa na Aruba, mi no ta corda kila pasa den ultimo añanan. Un persona no ta ministeriabel y despues di un aña y mei e cos ta bolter, anto Awor sí e ta ministeriabel. Bo a sigui konferensia di prensa di serka, kiko ta e opinion di bo partido riba e tópiko aki? Un felis atari, masha danki pa e invitashon pa nos por ta presente awe tari kinanan. Laga mi kuminsá na bisa un pabien, un pabien di kurason. pa Maiky, pa Maiky de Meza, pasobra hopi biaha den Parlamento nos ta kombersá tokante di e kasonan aki, òf e kaso aki, i awor aki nos ta wak ku Maiky de Meza a sali fo'i di tur akusashon i un pabien enorme, no solamente pa Maiky de Meza pero tambe pa su kerida esposa, pero tambe pa su mama ku mi sa ku tabata sufri un kebrant di salud ku awor ke ta rekuperando, pues mi ta kere pariba San Nicolas awor aki tanto su famia pero e siguidornan tambe di Maiky ta hopi contento y nan tin alivio awor aki den nan pensamento, nan curason pa e e decision cu a wordo tuma awe. Patrick, si, bo sa e ta algo historico pero e ta un momento di siñansa. Pakiko mi ta bisa ta un momento di siñansa? Pasobra nos den pasado, si bo ta kòrda e aña aki, nos komo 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 parlamentarionan nos a kier a pasa un moshon. Si bo ta kòrda, nos kier a pasa un moshon kaminda ku nos kier a apliká sierto kambionan den nos leinan pa hustamente e konan ki no pasa mas ku niun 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 politiko. Atrobe mi ta bisa, si un politiko hasi malu e mester sinta riba su blar, pero no por ta asina pa kualke pa kualke weshe washe, laat mi pone asina aki, bo ta bai lanta un kaso kontra politiko. I awe historikamente nos ta wak ku Maiky de Meza despues di varios tempu, un aña, mas ku un aña, a haña rason. Di otro banda, e ta preokupante ora ku bo ta wak den e partido aki, òf nan mi kuminsá asina aki, ora bo wak lider, e presidente di ministerraad, ku ta e ruman bo por bisa di Maiky de Meza, kaminda ku ora ku mester a forma gobernashon, Maiky mes a deklará wori den tur su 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 evaluashon el a sali liber. Ta esun di impuesto so tabata tin algo ku e no e mes no tabata sa pasobra niun hende no por a splika kiko ta. Pero ora ku e lider mester a para banda di su number dos, kiko el a bira hasi? Bira lomba pa su number dos. I awe, awor i bo mi a bis'é Patrick, nos ta bolbe konfirmá esaki. Unda e lider ta? Dus mi ta papiando ki nan lider di e ministerraad y lider actual di partido avp. E no a bay pariba seca Maiky tampoco. Si nos corda un par di aña atras, ora cu tabata tin caso di Benny, mi ta corda Maiky, Mike Eman a bay na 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 Santo Patia bay warda Benny Sivinger. Unda unda Mike Eman ta awe? Dus bo sa, anto esakinan ta konan di lamentá. Paso ora ku ban bisa un hende, bo ruman ta den un posishon fasioso, e ta den un pena, e ta den un insertidumbre, en bes di bo para ban di dje, ba lag'e kai, ba bira lomba p'e. Anto awe Maiky ta demostrá Mike Eman ku e tin rason. Paso semper el a kere den su inosensia i el a bisa Mike Eman tambe di su inosensia i solamente ku Mike Eman no a para firme banda dje el a bira kara p'el. Pero no ta solamente den i mi ta komprondé pakiko Mike Eman mester hasié paso si no no tabatin informashon di gobièrnu tampoko. Ya, dus esei bo ta ripará duidelijk. I un kos ku bo a bisa awor i mi ta mi ta mi ta konfirmá tambe pasobra Mike de Meza tabata firme. Fundamentalmente kontra un lei di Reino ku ta yama Hoffa. I nos sa ku e partner den koalishon ku ta Partido Futuro ta dead set pa Hoffa, dead set pa bende nos nos alma, pa bende nos konstitushon pa un poko plaka ku nos lo por haña, ku te te poko tempu nos ta bisa kuantu plaka si Hulanda kier lo por duna nos. Pero Patrick, banda di ministerraad ku Maiky, Maiky no ta den den ministerraad. No, ban papia di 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 parlamento mes. Dia ku nos a pasa òf dia ku nos Maiky a trese moshon aki pa hasi kambio den e lem ku trouwens ainda no ta ehekutá, nan no a ehekutá e e kambio aki, e amienda riba e lem, e landsverordening instelling ministeries. Su koalishon no a para ban di dje. Su koalishon mayoria a vota kontra i mi por bisa Tomasia a vota pro e moshon aki i Stephanie a apstené den vota. Pero Bermudez, tur e otronan a vota kontra di e moshon aki. Ke men awe ku Maiky, anto Maiky ta sali liber di tur akusashon, do bo ta wak awe hipokresia ta biba kaminda ku nan ta bin bras'é, felisit'é. Bo sa, mi ta bisa, ora ku bo tin ku kana rekto, keda kana rekto. Ora bo ta bisa A, para riba bo palabra A. No bai hasi wega di Hudas kinanan pasobra e no ta kumini bo komo polítiko. Awor aki ku Maiki tin tur kartanan den man, bo ta wak kon avp ta bira, ta ta leun, ta kiko, felisitá, hasi hasi show atrobe. E kon aki no ta bon den polítika. Dus, i pakiko Maiki a bin ku e moshon aki? Netamente pa e kaso aki. Pa un akusashon ku a sali de la nada, ku awe nos ta bin haña sa ku Maiki mester a hasi un transakshon di 2500 florin and that's it. Anto nos no por sigui kaba ku nos politikonan asina, Patrick. Nos ta wak konsekuentemente i ta p'esei den e amienda ku nos a trese padilanti, òf en todo kaso ku djesun miembro a vota pro e amienda aki, cual avp Futuro un gran mayoria a vota contra, nos kier a limita of elimina e posibilidadnan aki. Atrobe, si un persona, un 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 ambtenaar of un un bo ta bisa un bewinds persoon haci un daño of haci un algo malo, semper e por wordo achtervolg, pero pa medio di e Procureur Generaal benoemd voor het leven. Caminda cu bo ta bay e ora bo Hoge Raad, bo Cassatie, bo ta bo ta bo ta prueba e ora bo inocencia eynan of bo ta wordo condena. Pero esaki no a pasa. Ainda bo ta wak cu e mentalidad di nos hendenan, e mentalidad di nos parlamentarionan nan no a compronde e tempo ey Kiko tabata e meta di e lei aki, òf di en todo kaso di e amienda aki? Pa awe nos ta wak ku Maiky de Meza ta sali liber di tur akusashon, pues un biaha mas un pabien, i esaki tambe ta pa e siguidornan di Maiky, pero tambe Maiky mes, pa wak bon, pa wak bon kennan ta pará, kennan, kennan, kennan ta ken den parlamento. Pasobra Maiky ta nos ta kolega, ami tin un rèspèt enorme p'e Patrick, e ta un hende ku hopi eksperiensia, Ami mi ta mi tin hopi elogio, hopi rèspèt p'e i e tambe tin rèspèt pa mi pa loke ta profeshonalismo ku nos ta trese den parlamento. Anto esei asina nos ta traha ku otro. I manera mi a bisa ta meskos ku mi tin mi tin mi tin aserkamentu ku ku banda di mep, mi tin aserkamentu ku banda di avp, sierto integrantenan, por ehèmpel un Jennifer tambe tin hopi mas eksperensia ku mi. Bo ta siña di otro. Pues di e banda aki mi por bisa Maiky you did it. Pabien y éxito. Un dado momento Edward mi a mira ku algun fanátiko i siguidó i votadó i sostenedó i kampañadónan grandi di Mike de Meza a konseh'é públikamente riba Facebook ku e tin ku bai Oranje, e tin ku join PPA. Bosnan a kombersá ku Mikey? Ta tin reunionnan? No, wak, esei no ta e kaso, manera Mikey mes a bisa den den públikamente. Tanten ku e tin espasio pa e por hasi su trabou komo parlamentario, i esei nos mester respetá esei, e hasi su trabou komo parlamentario, e tin e espasio einan den su partido, e ta hasiel i esei no tin un problema. Ami, en todo kaso, mi ta hiba kombershon ku Mikey, pero mi ta hiba kombershon pa wak kon nos por mehorá parlamento. Kon nos por bin ku amiendanan, bin ku moshonnan, bin ku inisiativanan pa yuda e pais aki? Pasobra e interes ku nos tin ta interes komun ku ta bienestar di e pais. Akinan nos tin ku laga no e benefisio partidario un banda y pone e bandera di Aruba nos dilanti. Y den esaki, por ehempel, pa loke ta trata Hoffa, hopi biaha nos tabata tin, hopi biaha no, tur biaha nos tabata tin e mes un pensamento pa loke ta trata Hoffa y, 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 y awor aki poco poco nos tur ta hañando, esunnan cu ta opone Hoffa en todo caso, ta haña nos razon den e caso kinan. Pero bayendo bek riba bo pregunta, no, ami en todo caso como lider di fraccion, Mi no ta papia ku Mike de Meza pa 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 bin riba partido of of pa bula kura. No, nada di esei, esei no ta pasando awor aki. Pero bo ta hañando, boso ta hañando petishon di su votadornan? Oh, ma klaro, si. Biaha pasá den biaha pasá den boso boso plataforma mes mi ta ta bisa kaya ta papia. Klaro. Hopi hende ta aserká nos ta bisa nos ku ey boso sa kiko, konsiderá Mike de Meza. Mi bisa si, pero Mike de Meza tambe tin ku Mike de Meza tambe tin cu tuma su decision, si acaso e ta bay tuma e decision enanan. Pero en todo caso, anos, nos ta un partido, e no ta un partido di un persona, e ta un partido di un bestuur. Bo tin bo bestuur y bo tin bo partijraad, como si acaso nos yega asina leu mes, manera su su hendenan hopi cerca, hendenan hopi hopi cerca mes di Mikey ta pensa, lo pasa un proceso pa esaki. Ya. Ban ban mira kiko ti pasa. Esaki ta Edward Pieters, ta lider di fraccion di partido PPA den Parlamento di Aruba y nos a invit'é pa nos haña su comentario. Danki Edward pa bishita nos un rato. No, masha danki Patrick y un biaha mas pabien, pabien, pabien Mikey, you did it my friend, you did it, great, pabien. Ta palabranan di fraccion di PPA dirigi na Mike de Meza cu awe un rato pasa, mas o menos un cuarto pa cinco, a yama un conferencia di prensa na Culture Café na unda cu el a anuncia cu el a yega na un acuerdo cu Ministerio Publico, nan a settle, un palabra cu nan a usa, despues di un di dos cita cu fiscal, manera bo sa ta tin un prome cita a bis'é cu tin cu paga 5000 florin y reconoce cu el a El a hasi un fout y cu el a hacié met opzet, pa malu. Anto e ora nan ta laga e caso cay. E no a tuma e acuerdo ey, no a settle eynan y a bisa e fiscal meet you in court, ban corte paso mi ta bay huez. A bin un otro fiscal, manera mi a bisa bo, Ministerio Públiko ta kampion pa kuminsá un kaso. Fiskal despues di su tres añanan di vakansi tei i di bai beach tur weekend ta subi avion bai Hulanda laga e batata kayente pa e siguiente fiskal ku a bini for di Hulanda ku tambe bin pa e tres aña di di vakansi tei. E ora esun nobo di no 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 bai hinka mi den e baina aki e problema aki i el a manda yama Mike de Meza i su team i el a bis'é ruman awe nos a sali for di koki ke men a negoshá. I ori a kita e ke ta rekono e parti ke tin ku bisa ke ta rekonosé ke el a kometé un eror, e ta para riba su inosensia, nan ta respetá esei, nan a kita ful e frase di pa malu el a hasié, met opzet, i nan a yega na un settlement i nan a bis'é pero bo tin ku paga 2500 florin, mi no por nabe por nada. Ke men e sinku mil, e 10.000 a bira 5000, e 5000 finalmente a bira un schikking di 2500 florin, lokual ku e konseheronan hurídiko di Mike de Meza a konseh'é pa ruman, mihó ke esaki bo no ta bai haña. Mihó bo dal bai, bo por bai korte, pero manera bo bisa ta bai bin un kaso ta 24 di augustus, despues dos tres siman ta bin uitspraak. Si bo gana, Ministerio Públiko ta apelá, si abo mester pèrdè, abo lo apelá, i despues di apelá esun ku pèrdè ta bai kasatsi, ke men pa kuater aña. Nada ta e pasa. I esaki ta e mihó desishon ku bo por tuma i el a aseptá pasobra e no awoki den e deal tambe Ministerio Públiko ta bis'é nos ta na bo un bon rekomendashon mesora ku ta hasi bo ministeriabel dus e lokual ku tabata kontra bo ku bo ta un verdachte nos ta trek e in i bisa ku no tin nada riba bo. Pero tambe di otro banda a pone komo kondishon pero abo no ta bai kuminsá un kaso kontra nos Tampoco mas. Ke men, nos no ta persiguí bo nunca mas riba e acusacionnan aki. Claro, si otro aña bo keda sin paga belasting, nan lo bin bo tras. Pero pa e acusacion aki di 2009, e ta caba aki, e ta muri, no tin mas vervolging, pero abo tampoco no ta bay vervolg nos pa a vervolg bo. Ke men, esey segun mi ta settlement. Si esey ta conta tambe pa e director di DIMT y pa e PG cu a cuminsa un caso, mi no sa. Pero segun mi e koki ta segun salami. Tiki tiki nan ta bai ta kortando. Ban kuminsá pa keda kla ku e promé parti aki ku e ta bira inosente, e no ta un sospechoso mas i dje nan mester mira kiko ta bai sigui, si e ta bai prosedé sivilrechtelijk, sivilmente kontra esnan ku pidi daño i perhuisio por ehèmpel. Mi no sa. Esei ta su abogadonan medio medio bisa ku pa loke ta Ministerio Públiko e asuntu kaba aki. Pero segun mi tin pèrdamento di kar. Den un caso manera esaki, high profile, e PG minimo tin cu pidi su retiro. Bay, bay cas, bay sosega bo curpa, señora. Ba faya. E director di DIMP minimo mester pidi su retiro. Ba faya. Si ba logra, si ba gana, lo ba sali empleado di aña. Lo ba ta e miho, e heroe. Pero awor cu duidelijk bosnan a gaña contra un politico, secuestra un gobierno pa un aña y mei y awor ta sali for cu, ah no, sorry, no tin nada. Den politica e coy no ta funciona. Na cas, ora mi yu ta chikito, baby, ke cay, bo ta pone un pleister riba su rudia, bo ta duna un sunchi, bo ta bisa e dolor a pasa. Anto e dolor a pasa di berdad. Pero esey ta cu mucha. Pero den politica bo no ta persigui un vice minister president. Bo no ta bergonsa un persona cu ocho aña ta vice minister president, 12 aña ta miembro di parlamento, anto bo ta bergons'é publicamente. Yam'é Pablo Escobar, anto despues awo, ah no sorry, no, no tin nada. Bo por bira minister, ta ok, mas si un fout, en ta bay. e no ta bai. Ke men eticamente bo mes awe tardi mester manda bo retiro den caba y bai bo cas pasobra bo a faya e sistema politico di e pais aki y tipo di fayonan asini no por pasa unnoticed. Ta kone ku un hende mester responsabilisa p'e y meskos ku bo tin poder bo tin responsabilidad tambe pasobra cada poder ta bin ku su responsabilidad. I ora bo abusá di bo poder, bo ta bai haña bo ta para responsabel i bo ta haña bo ta karga e konsekuensianan. A duna bo e chèns, a buska, manera Mike de Meza a bisa, bo por a yama mi den pa mi bin ku tur mi pruebanan pa nos diskutí na mesa i sali for di e asuntu aki na un manera elegante, pero no, a skohe e kaminda polítiko. Ban entregá keho na hustisia, ban kriminalisá un kandidat minister, un kandidato pa bira minister, ban kriminalis'é pa motibonan di belasting, anto awor ta resultá ku bo a gaña, bo a faya. Loke bo a bisa no ta bèrdat. I awor tur hende keda ketu. Awor ta e pleister i tur kos ta okey. No, shornan, e no ta funshoná asina. I ta kone ku awor ki mester bai mira kiko ta bai sosodé. Nos lo sigui e kaso aki di serka. Mi ke menshoná ku nos a buska manera pa haña opinion di futuro, pero nos no a logra hañ'é. Nos a purba tambe pa via Marco Espinosa pa nos yega na Mike Eman, pero hasi tur intento no a logra. Ultimo WhatsApp mi a wak bai bin ta bisa ku Mike Eman kier papia ku Mike de Meza promé y despues e ke e por duna un opinion, dus probablemente esey lo no sosode awe mas tampoco e ora ey, nos a keda pendiente pa nos colega Godfried Adam tabata na hunto cu Kevin Valderrama, bo mester kay WhatsApp pa mi, tabata presente na na bestuurskantoor na Cocolishi pa nos haña e prome reaccionnan, pero e Manera bo ta ripará, e hubilo ta na San Nicolas. Pero aki na playa, segun mi e dolor di kabes ta mas grandi. Paso awor mester bai deal ku Mike de Meza i su demandanan. Paso awor e ta sospechoso mas, awor ta bin ku su lista di demanda i a anunsiá dos kaba awe. Uno ta un carte blanche pa Akshonnan bin pa drecha pariba di brug i San Nicolas i e di dos ta kita e Rijkswet, bari e Rijkswet for di mesa. Esei lo tin konsekuensia pa Aruba, konsekuensia finansiero, konsekuensia riba e e interes ku Aruba lo haña pa pa fia plaka for di Hulanda i ku tur konsekuensia ku esaki lo por tin politikamente. Manera bo a bisa, segun ami futuro ta dead set riba e asuntu aki i E ta un situacion caminda cu e por bira un kiebra den e gobernacion sin den e coalicion si no por sali for di dje. Nos a tin contacto cu Partido Futuro cu Gino Gulo pero el a bisa señora Ruth ta lider di fraccion di Futuro e lo ke duna e lo duna un opinion pero e no ke haci riba camera e lo ke haci via WhatsApp of voice ke men nos no haña esei ainda pero nos a keda pendiente pa nos haña e opinion parlamentario di Futuro mi ta kere probablemente esei lo sosode mañan y nos a purba atrobe Pa nos haña Dangui Oduber nos a komprendé Evelyn Wever Croes no ta na Aruba pero nos no a logra yega na Dangui Oduber pa nos haña un opinion di e partido mep òf frakshon di mep relashoná ku e último desaroyonan den e kaso aki di Mike de Meza. Pero pa awor mi ta kere nos yega na e parti final di e edishon ekstraordinario awe di Enfoke. Mi ke gradisí tur esnan ku a mira nos. Un mayoria na Aruba a mira e konferensia di prensa via 24 ora, pa kual nos ke gradisí bo pa bo sintonia i keda pendiente den nos edishon di Enfoke di mañan mèrdia. Nos lo trese mas informashon pa bo, mas di e entrevistanan, mas di e reakshonnan di e diferente parlamentarionan. Eventualmente nos lo purba averiguá si nos ta yega na Prome Ministro Mike Eman, lider di avp, kiko di pasa awor. Awoki e bala ta den su kura, den sierto forma, pasobra si Mike de Meza no ke bira minister, Mike Eman no por hasi nada, e no por fors'é. Pero si e bisa mi kier bira, e ora Mike Eman mester bai bek bisti su pechi di formador i bai bek gobernador bisa bo sa kiko, awor si e homber ta kla, e tin su screening pasá, I mi ke Mi ke stel e aan komo e minister. Mester disidí tambe ora e minister di kiko. Mi ta maginá mi infrastruktura ku ta esun ku señor René Herdé a keda temporalmente tanten ku Mike de Meza ta solushoná su asuntunan. Si ta tin un kombersashon entre René Herdé i Mike de Meza no ta konosí, e no a menshoná esei den konferensia di prensa. A puntra si el a papia ku tòp di partido, el a bisa no, pero nos a ripará ku Wendrick Cecilia a bai tese ke dje einan na Culture Café, dus esei ya ta un señal kaba ku por lo menos e generashon mas hoben di liderazgo di avp a bai mustra sosten, ku ta un señal. E hecho ku e ministernan di e e otro generashon no no a sali ainda mustra kara ta keda un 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 inter pregunta, interrogatorio. Un rato pasá nos a mira si ku den e live aki di Enfoke a la bai bèk na Arthur Dowers. E no a yama Mike de Meza, pero ora el a skucha e konferensia di prensa i el a mir'é di Mike de Meza, el a pone un komentario i el a skibi danki Dios. Ke men esei si nos por mustra ku despues di mas o menos un ora di e konferensia di prensa, momento ku Mike de Meza tabata papiando, nos a nan a screen net ora ku el a kaba i i ku Edward Pieters a tabata na palabra, pero durante e konferensia di prensa Arthur Dowers a manda un palabra di felisitashon bisando danki Dios ku e episodio aki di di Mike de Meza a yega na su final. Pues por lo menos Arthur Dowers ta un ka comenta, di ku bisa besei, so bisa ku niun minister a bai. Pero mustra bo si ku Arthur Dowers a por lo menos den comment a expresa danki Dios na na Mike de Meza. Mi tin ku reconoce si bisa bo ku pasobra mi sa Arthur Dowers ta por lo menos un di e E e bruggenbouwernan di partido avp ku na mas di un okashon a bai serka Mike de Meza bai papia kuné purba kalma e tenshonnan i i e semper a keda ku un bon relashon ku Mike de Meza. El a ekspresá algun tempu pasá no na mi pero na otro hende ku si e mester tuma e funshon di Mike Eman despues di promé di yanüari binti 27 di minister president e lo kier pa Mike de Meza forma parti di su gobernashon. Ke ta bai logra, esei nos tin ku bai mira, pero atrobe den e siguiente oranan i dianan esaki lo bira e tópiko di kombersashon. Mike de Meza ta regresá, sí òf nò? Komo kiko i bou ki kondishon? Esei ta lokual awe i a kaba mi por konkluí, el a lansa awe durante su konferensia di prensa ku tabata bon mirá awe atrabes di 24 ora dòt kòm. Shona mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Esaki tabata un edishon ekstraordinario di Enfoke. Un danki na nos kolega Alá ku a tabata tras di kontrol, Gleison Mateus, Benny Si, Benny Lee i Maritza Maduro live for di Culture Café. Un danki na Kevin Valderrama, Diego Lugo i Godfried Adam ku tabata stand by for di bestuurskantoor pa opinionnan di e ministernan. Niun no kier a papia awe, ni e masha poko politico, parlamentario. Ta tempo di reces, tin hopi di nan ta afo. Ke men nos ta komprende esei, pero nos ta spera ku mañan nos lo den enfoke, nos lo por tin mas komentario i opinionnan politico despues di e e desishon di Ministerio Publico pa seponer e kaso penal ku Demp a entamá kontra Mike de Meza i su kasá. Ku eksaktamente seis or mas 49 minüt, Te mabo danki pa bo sintonia i mi ta invitá bo pa mañan merdia pa Chirosor den e siguiente edishon di Enfoke. Pasa un felis atardi i te mañan si Dios kier.